Кыайыы 70 итиэннэ литература сылларыгар анаан Амма улууһун Мээндиги нэһилиэгэр коммерческай ток-шоу тэрилиннэ. Бырайыак ааптара библиотекарь Матрена Захарова бу көрсүһүүнү ыччаты сомоҕолооһуҥҥа, билиини хаҥатааһыҥҥа туһулаата. Оонньууну корреспондеммыт Мария Иванова кэтээн көрдө. Викторинаҕа үстүү киһилээх түөрт хамаанда кыттыыны ылла. Хамаандалар сэттэ түһүмэххэ күрэхтэстилэр. Манна ыччаттар саха литературатын итиэннэ Кыайыы сылыгар аналлаах ыйытыктарга эппиэттээн, маҥнайгы миэстэни 4-1 баалынан Өркөн хамаандата ылла. Бүгүн наһаа үчүгэй тэрээһин оҥорон ыыттылар. Коммерческай буолан ыччаттарга даҕаны интэриэстээх. Оннооттон бары бэйэбит билиибитин тургутан көрдөхпүт литература сылыгар, кыйыс сылыгар аналлаах боппуруостар бааллар этилэрэ. Оннооттон билбэтэхпитин биллибит диэххэ сөп. Оттон наһаа куһаҕана суох эбиппит диэн өссө бииргэ бэйэбитигэр бигэ буоллахпыт дии. Оннооттон Боппуруостарынан хайаан көрдөххө, ити геральдика игин диэҥҥэ сыһыаннаахтар уонна именно датаҕа, численноска сыһыаннаахтарга арыый ыарырҕатыбыт. Бэлиэтээн эттэххэ, бу күрэхтэһиини Амма нэһилиэгэр Мээндиги нэһилиэгин библиотекара Матрена Николаевна Захарова аан маҥнайгытын тэрийэр. Биһи быланы Мээндиги постоянно манныктары ыытабыт, сылга, кварталга биирдэ эбэһээт ыытабыт. Ток-шоулары. Ол иһин балаана манна мантыкабыт үрдээх познавательнай была дии. Холобура биир ток-шоуга мин сүүсчэкэ сүүстэн тахха вопроһу бэлэмниибин. Ол иһин балаана билбэтэх да вопростарын билэллэр балаа дии онно кэлэннэр. Ол иһин килэргэ үрдээх элбэх билиини биэрэр диэн мин маннык оонньуулары ыытабын. Бүгүҥҥү оонньуубут уопсайынан коммерческай диэн. Манна туох да приз наадата суох, той хана хас биирдии кыттааччы бэйэтэ взнос киллэрэр, уонна кыайыылаах ол взноһу илдьэ барар диэбит курдук. Онтукатынан үчүгэй этэ. Ити курдук Амма эдэр ыччата викторинаҕа көхтөөхтүк кыттан, билиилэрин өссө хаҥатан, үөрэн-көтөн, дуоһуйа сынньанан тарҕастылар. Мария Иванова, Рустам Пудов, Саха телевидениетэ, Амма.